Garda, garda, defensywa, garda, garda, ofensywa, garda, garda, mocny blok, garda, garda, unisz blok, garda, garda, szybki prosty, garda, garda i średź ostry. Najpierw pójdzie prosty, później idzie bryk. Trzymaj mocno gardę, formuj szyk. Do boju słyszę krzyk, jakiś ryk, to nie wstrzyk. Tak jak i do tańca, do tego mam tryk. Bo różne sytuacje w życiu mam. Styl ham, wulcham, ostry ham i nie sam to pcham. Bo życie to i atak, jak i uniki, chłopaki z bombatyki, z tej samej kliki. Jak jest ci powiedzą, życie dało w dupę, więc bardzo dobrze wiedzą. Oni bardzo dobrze wiedzą. Kminisz, to nie finish, będzie więcej, będzie go ręcej. Jak sensei, ta sztuka walki to inna odmiana. Ciosu wymiana, lewa, prawa zmiana. To technika trudna do opanowania. Dodatkiem do tego są te nagrania. Uczyć będą tego różne sytuacje, bo życie nie wakacje. Wiem, że mam rację, rozkmin ten tekst, a znajdziesz podtekst. Mądry da radę, a jak nie, to chuj na to kładę. Chuj na to kładę, ta.